Rowch groeso swnllid I Heledd, Huw a fi, y chwaraewr gorau, Lloyd! Croeso I stadiwm Tekkers! Mae yna ddau dîm arall gobeithio'n barod I chwarae'n gema gwirioni. Ie, a'r ddau eisiau ennill gymaint o bwyntiau a phosib oherwydd dim ond un tîm sy'n gallu codi'r trws ar y chwiban olaf. Heddiw, brwydr y bari. Y tîm oren, Sant Curig! Yn erbyn y tîm glas, Sant Baruc! Dwi'n meddwl bod nhw'n barod. A fi, mae rhaid taclo 5 gêm a chasglu gymaint o bwyntiau a phosib. Ond pwy fydd yn mynd yn ôl i'r bari wsos yma yn wen o glust I glust? Reit, amser I gyfarfod y tîmau. Ysgol Sant Curig! Yn gyntaf, Beilion, yr ymosodwr sy'n rhoi 10 allan o 10 i'w sgôr Tekkers o. Nesa, Lily Bow, Lerpwl ydi thîm hi, a'i hoff chwaraewr ydi Mo Salah. Delydd di hi ac mae hefyd yn edmygu sgiliau Salah. Ac yn ola, Harry, mae o'n hyderus, 10 allan o 10 i'w sgiliau fo. Gnewch lot o sŵn I ysgol Sant Curig! Ysgol Sant Baruc! Alexis ydi goli'r tîm ac mae'n llawn hyder, sgôr o 10 iddi hefyd. Dyma gito amddiffynwr cadarn sy'n fan enfawr o Lerpwl. Lucas o ganol cae, a'r sgôr mae o'n rhoi i'w hun 11. Ac ar yr asgell, Sienna, ei hoff chwaraewr hi, Kobe Mewnw. Ysgol Sant Baruc! Ysgol Sant Baruc, da chi'n newid sprintio mewn i'r stadiwm, da chi'n barod amdani. Pwy sy'n mynd I ennill heddiw? Ei, Sant Curig, maen nhw'n swnio'n hynod o hyderus fyna. Eich chi am ennill? Mae yna lot o sŵn yn y stadiwm yma heddiw, ond cyn i ni fynd dim pellach, mae angen ffeindio allan pwy bydd y capteiniaid heddiw. Huw Owen! Heledd Anna! Neu Lloyd Lewis! Reita, capten y tîm glas heddiw ydi... Tinas, come on! Be am y tîm oren? Huw neu fi? Sydd wedi weld? Come on, tîm oren! Sgynnych chdi unrhyw eiriau I Lloyd cyn i'r ornest heddiw? Just pob look, mate. O, pob hwyl I ti. Llitha. Ei, maen nhw'n ffeindio am rwan, ond gawn ni weld sy'n mae pethau chwarae allan yng ngweddill yr haglen. Mae'n amser am gêm 1. Da ni'n dechrau efo gêm sy'n profi pŵer a seithi cywir. Ac I ennill pwyntiau, rhaid trio goleuo'r targedau ar y pyramid. Dyma'r pyramid gola ein gêm gynta ni heddiw. Mae rhaid i'n tîm ni seithi peli tuag at y targed yn fan hyn mwyn trio ennill pwyntiau. Os dyn nhw'n goleuo unrhyw un o'r targedau ar y rhes waelod, fe gawn nhw 5 pwynt, 10 pwynt am fan hyn, 25 pwynt, a wedyn yr un ar y top, y jackpot, 50 o bwyntiau am daro'r un yna. Lloyd, sut ydych chi'n teimlo? Wel, ni'n hyderus. Be di tactics ni? Mor syml o hwnna. 90 eiliad ar y cloc. Eich amser chi tîm glas yn cychwyn mewn 3, 2, 1. Mor agos! 25 o bwyntiau'n syth I Sant Baruc. Dechrau da. Brod! Oedd e'n tîm glas? Yeah!
shot! Mae gen hein Tekkers, chi? Pwyllog a chywir, licio'r dacteg yna, Lucas. Mwy o bwyntiau, da iawn, Alexis. O, bron iawn yn y tractor! O, pwynt arall. Dal i fynd, dig! 9, 8, 7, 6, 5. Down to gas. Down, boys, down. Ymdrech dda gan dîm Sant Baruc yn goleuo hanner y pyramid, sef 5 targed. Dim jackpot yn anffodus, wneith y tîm oren yn well. Reit a tro'r tîm oren ydi sgwni os dyn nhw'n mynd i sgorio fwy o bwyntiau, Huw. Hyderus? Wel, mae gynnon ni gynllun. Nath y tîm glas ddim cael y jackpot ar y top na ddo. Felly, pwy sy'n mynd i fynd am y 50 na? Fi. Reit, a wedyn pwy sy'n mynd i fynd am y rhes o dan? Fi. Beilian. Pwy sy'n mynd am y rhes o dan hwnna? Fi. A wedyn delydd tîm di orffan efo'r rhes wylod na? Ydw. Na ni. Heledd, da ni'n barod. Licio'r tacteg yna, gawn ni weld os mae o'n gweithio. Eich amser chi yn cychwyn mewn 3, 2, 1. Am y top, Harry. Oh, unlucky, boy. Unlucky, Phil. Come on, Beilian. Come on, boy. Ie, Beilian yn cadw at dactegau'r tîm. Oh, na. Right, come on. Rhaid i fynd am. Beilian eto. A Lily Bo hefyd, Tekkers gwych. Oh, unlucky, Philly. Come on, come on, Samson. Eiliad i fynd. Oh, na. Mae Huw yn dechrau poeni. Oh, Beilian. Oes na rhywun am gael y jackpot? Come on, Ellis. Come on, Ellis. Oh, na. Da ni'n mynd am y jackpot na 50. Come on. 10. No! Y pyramid yn rhoi cur pen i dîm Sant Curig, ond ar ôl cicio a brathu, daeth y gola a'r pwyntiau. Reit a dewch i ni weld sut mae'r sgôr yn edrych ar ôl gêm 1. Da ni'n mynd i fynd at Ysgol Sant Curig gynta. Da iawn Huw. Diolch yn fawr. Ond sut nathach chi, Sant Baruc? Sant Baruc ar y blaen ar ôl y gêm gyntaf. 50 pwynt iddyn nhw, 40 i Sant Curig. Yr hanner gyntaf sy'n nesa ar gêm, twll mewn 1. Lle mae par o bob tîm yn gorfod driblo ar hyd y cwrs rhwystrau. Twll mewn 1 lle fydd rhaid i 2 o bob tîm herio'n cwrs antur ni. Fydden nhw'n cychwyn fan hyn ar y seesaw yn ofalus cyn wedyn mynd rownd y polion melyn. Wedyn, fe rhaid iddyn nhw fynd o dan y rhwyd. A dyna'r unig le ar y cwrs gawn nhw ddefnyddio i dwylo. I orffan y cwrs antur, mae yna benderfyniad mawr. Gawn nhw basio'r bêl i mewn i'r twll yma hyn am 5 pwynt. Neu trio dyblu'r pwyntiau gan chipio'r bêl mewn i'r fasged fel hyn. A cofiwch, mi fydd y ddau yn sownd yn ei gilydd. Da ni ddim yn gwneud pethau'n hawdd yma ar Tekkers. Felly tra dwi'n joio ar y seesaw fan hyn, dewch i ni weld pwy sy'n chwarae twll mewn 1. Pwy sy'n am driblo yn y tîm yma? Fi. Pawb? Wel, dach chi'n gwybod, mae'n 2 da ni angen, ond mi fyddwch chi'n sownd i'ch gilydd, felly 2 tu ar 1 taldra. Lily, Harry, fe amdano chi'ch 2? Ia. Da chi'n hapus yn neud o? Ydyn. Reit, tîm oren ta, ar ôl 3, dylo mewn. 1, 2, 3. Tîm oren! Pwy sy'n da'n driblo? Fi. Cysa geto. Ie? Ydyn. Ond y peth yw, ydych chi'n da yn gweithio da'ch gilydd? Ydyn, ni'n wedi dda. Ie? Chi'n chwarae da'ch gilydd adre yn pêl-droed? Ydyn. Ie. Oce, chi'n hapus i chwarae ta? Ie. Gawn ni ddweud, tîm glas ar ôl 3. 1, 2, 3, Tîm glas! Da ni'n barod ar gyfer twll mewn 1, ond Huw, ydy'r tîm oren yn barod? Wel, Lily, be di'r tactic ar gyfer y gem yma? Dal yn gilydd yn dyn a cadw yn agos. Ia, mor agos a phosib. Heledd, da ni'n barod.
Dyna ni tam, a'ch amser chi yn cychwyn mewn 3, 2, 1. Iawn, boys. Dechrau dar y siso. Da iawn, Lili, helpu Harry, Harry, ti'n helpu? Na ti, boi. A Lili, gwan. Reis round. Reis, gafel y bel. Brosiwch, boys, brosiwch. Reis, pwysyn nhw'n anni, dechrau mynd am y rwy'n. Di Huw heb stopio siarad ers i ni ddechrau'r gema. Huw, taw! Unio'r un peth, eto. Come on, tîm orau, helpwch nhw. Come on. Dig. I gam o amgylch yr rhwystrau. Na, dim handball di hwnna. Ma' nhw'n cael defnyddio i dwylo, cofio. I rwyd eto. I rwyd. Pa ffordd ydych chi fynd? Bach o boes brysgo am gyda'n dau arall. Dale, boys. Eito. Da iawn, boys. Brysio. Ac eto, 10 points. Fi'n meddwl bod nhw'n dechrau blino. Amser i fi'n arall, come on, boys. Mae Huw isio un arall, ond oes na amser. Da iawn. Cyflynnu! Iawn, Harry, Lili, help efo. Tekkers yn y driblo. Go! 10, 9, 8, Brysio. 4, 3, 2, 1. Lili Bo a Harry wneud yn wych i daclo'r rhwystrau, ond Huw yn costio 10 pwynt pwysig i'r tîm efo handball ofnadwy. Huw! Da iawn, tîm oren ond tro'r tîm glas ydi hi rwan. Lloyd, sut ydych chi'n teimlo? Ni'n hyderus. Cafodd y tîm oren tair pêl yn y basged. Ydyn ni'n gallu cael 4? Ydyn! Eich amser chi'n dechrau mewn 3, 2, 1. Come on, boys! Boys, oeddech chi'n last pass o'ch O na, mae'r bêl di mynd! Mae'n iawn. Mae'n dechrau gweithio posib. Ydych chi'n gallu... Go! Dive on down y road. Go on, boys. Di'r cwrs yma ddim yn hawdd ac mae cropio amdan y rhwyd yn waith blinedig iawn. Go, boys. 10 pwynt yn y bag. Amdani, boys. Go. Rwy'n golwg yn rhedeg o'r gyflym. Driblo gwych gan Gito a Lucas yma na. Sgiliau da fan hyn, boys. Tekkers. Sgiliau da. Ydyn nhw'n mynd i fynd am y rwyd eto. Tam y twff. Ydych chi'n stuck? Gormod o byd. Digon amser. Ifo. Un arall. Na! Headball. Make on a pass. Come on, digon amser. Go. Pass up to the athlete. Down, boys. Iawn. Mae'r rhwyd yna'n achosi lot o broblema. Down, boys. Hon i mewn. Digon amser. Boys, ewch am y twff. 30 pwynt o'n da iawn. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Nid y dechrau gora i Sant Baruc ar merched ofn gwylio, ond ar ôl pwyllio enillon o bwyntiau pwysig i'r tîm.
Mae yna brwydr fawr yn y stadiwm heddiw achos mae'r ddau dîm yma yn nabod ei gilydd yn dda iawn, cymdogion yn y bari, a mae'n gystadleuol yma, dwi'n gallu teimlo fo. Ond dewch i ni weld sut mae'r sgôr yn edrych ar ôl gêm rhif 2. Fe i ddigychwyn efo Sant Baruc. 80! Sant Curig, be amdana chi? Dim ond 10 pwynt sy'n gwahanu'r ddau dîm o hyd. 80 pwynt i Sant Baruc, Sant Curig, 70. Huw, Lloyd, ydych chi'n barod am y gêm nesa? Dwi'n barod, ynddo? Dwi'n barod. Wyt, achos, chi fydd yn cystadlu a tro'r fans i ateb cwestiynau tra ma'n tîm ni'n gael chydig bach o'r ffwys yn ein gêm hanner amser. Un tîm ni hanner amser. Pwy fydd yn gallu ateb y nifer o gwestiynau yn gywir? Fe gewch chi 5 pwynt am ateb cywir, a wedyn fydd hi drosodd i'r capteiniaid i saethu tuag at y Crys sydd efo'r ateb cywir ar y cefn mwyn dyblu'ch pwyntiau chi. Ydych chi'n barod? Sant Curig, pa rif sydd ar grys Jack Grealish i Manchester City? 7 neu 10? Am 7, gnewch sŵn. Am 10, gnewch sŵn. Cywir! Sant Baruc. Sawl llythyren sydd yn enw Lewandowski? Oes na 11 llythyren yn ei enw fo, neu 13? 11, gnewch sŵn. 13. Cywir! 11! Chi eisiau troi chwith neu troi de? Be chi eisiau? Mae'r ddau yn rybys. Troi chwith. Di sy'n do? Ysgol Sant Curig. Sawl llythyren sydd yn yr enw Hennessy? 9 neu 11? 9, gnewch sŵn. 11, gnewch sŵn. Cywir! Reit, Sant Baruc, Hondi. Be oedd Phil Foden yn ymuno â chlwb Manchester City? 4 oed neu 10 oed? 4, gnewch sŵn. 10 oed, gnewch sŵn. No! Sant Curig, sawl gwlad oedd yn cystadlu yn y cwpan byd cyntaf erioed y 1930? Oedd na 10 gwlad neu 13? Am 10, gnewch sŵn. Oce, un o'n chi'n meddwl 10. Be am 13? Reit, sawl milltir mae pêl-droedwyr yn rhedag mewn gêm ar gyfartaledd? 7 milltir neu 10 milltir? 7 milltir, gnewch sŵn. 10 milltir, gnewch sŵn. Cywir! 7 milltir. Come on, Lloyd boy. Wel, dwi'n falch bod Lloyd i taro hwnna, achos mae o'n gollwr gwael, a sy'n ni ddim di clywed y diwedd ohoni. Dewch i ni weld yr uchafbwyntiau. Huw ar y targed i'r tîm glas efo 7 gwych. Cyn bod Lloyd yn taro nôl efo'r gic ola. Iawn, am gêm dda di hwnna. Reit, sut mae'r sgôr yn edrych? Sant Baruc, eich sgôr chi ar ôl y gêm hanner amser ydi. Sant Curig, be amdano chi? Sant Curig yn brwydro nôl a nhw sydd ar y blaen rwan efo 100 o bwyntiau, 5 pwynt yn fwy na Sant Baruc. Mlaen at y gêm nesa, a dyma'r amser i brofi ymateb y goalies yn dwylo jeli.
Os ydyn nhw'n llwyddo efo'r sebs, mae'r tîm yn ennill 5 pwynt. Dwylo jelly ydy'r gêm nesaf a lle fydd rhaid i'n tîm ni drio achub peli a cadw nhw allan o'r gol. Ie, 5 pwynt am bob save. Ond dim ni sy'n cystadlu wrth gwrs, ond 2 o bob tîm. A gobeithio fydden nhw'n well na ni. Dewch i ni weld pwy fydd wrthi. Sienna ac Alexis sy'n chwarae i'r tîm glas, a Delyth a Beilian sy'n cynrychioli'r tîm oren. Reit, a da ni'n barod i fynd. Sienna a Alexis, sut ydych chi'n teimlo? Yn dda. Ia, be di'r tacteg? Fel gweithio gyda gyda siarad. Siarad, barod i fynd, Lexi? Ydyn. O, maen nhw'n barod. Huw, mewn 3, 2, 1! Ago. Iawn? Arbediad gwych. Huw, sgen tîm gobaith. Ddydys i do Huw, dim gobaith. Tîm glas, tîm glas. Oce, ella bod ti ddim mor ddrwg â hynna. Fantastic. Dyma arbediadau gorau'r tîm glas yn erbyn Huw a'r ball launcher. Reit, tro'r tîm oren i safio gymaint o goliau a phosib. Sut ydych chi'n mynd i wneud hynny, Beilin? I edrych arno ble mae seithwyr yn mynd. Delyth, ydych chi'n barod? Ydyn. Mewn 3, 2, 1! Come on, Beilian. Tekkers! Oh, unlucky. Di Lloyd ddim yn licio colli na di. Mae o isio sgorio pob gol. Ond sef ar o sef i'r tîm oren. Sorry, Lloyd. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Am gystadleuaeth. Gawn ni weld y darna gorau eto, ia? Goalies gwych, mae yna goalies y dyfodol. Dewch i ni weld y pwyntiau. Sant Baruc, faint gafoch chi yn y gêm yna? Perfformiad cryf. Huw, be amdan eich tîm chi? Does dim yn gohanu'r ddau dîm, 160 o bwyntiau yr un. Yn y rownd ola, penalties y wal goch. Ar nod, taro gymaint o frics o'r wal i ennill pwyntiau. Ond mae gan rai o'r brics bwyntiau mainws, felly rhaid trio osgoi heina i osgoi colli pwyntiau. Fi'n really hyderus. Mae tactics gwych da ni. Be ni am wneud? Ni'n mynd i seithio'r pêl yn really galed a gyflym. Mor syml â ni. Amser chi, Lloyd, a'r tîm glas yn cychwyn. Mewn 3, 2, 1. Tîm glas! Tîm glas! O, caled, ond ddim digon caled. Woo! Dim ata fi. Come on, tîm glas! Come on, tîm glas!
Mae un Brixen di mynd. Oes Huw, ond pwyntiau minws i'r tîm glas. Dwi'n meddwl bod Lloyd yn dechrau panicio. Mae hwn yn y top down yn mynd. Ia, 10 pwynt arall. Maen nhw mor yn lwcus efo'r pwyntiau minws ma. Ddedis i do. Oedd y brics yn hedfan i bob man yn y rownd yna, ond ydy'r pwyntiau ar y brics yn rhai da neu'n rhai drwg? Da ni wedi ail-osod y wal, felly Huw, ydych chi'n mynd i wneud y well? Wel, da ni'n mynd am gyflymder efo'r gêm yma. Beilion, be di'r plan? I pan ti seithi redeg mas o'r ffordd yn gyflym. Yn union fel bod ni'n cael llwyth o shots yn ebyn y wal. Da ni'n barod, Hels. Dyma ni mynd ta mewn 3, 2, 1! Dyma chdi fan! Come on, Del, ti'n drawd. Anlwcus. Bon, Del. Mor agos, Delyth! Diolch am y cyfri. Cymru allan! Wel, mae o'n Cymru. Na, pwyntiau minus iddyn nhw hefyd. Ac eto, hat-trick o frics minus. Come on, Lily. Mae pethau'n gwella, Huw. Rhaid y dathlu eto, Huw. 10 eiliad i fynd. Di hwnna fan'na! Tekkers da gan y tîm o'r yn hefyd i drio dymchwel o wal. Ydyn nhw wedi ennill digon o bwyntiau i ennill brwydr y bari. Mae'n amser i weld pwy fydd yn dathlu'r holl ffordd nôl i'r bari heddiw. Ai Sant Baruc neu Sant Curig sydd wedi ennill Tekkers heddiw. Ac ai just deud, nath y ddau dîm daro lot o minuses. Ond sut mae'r sgôr terfynol yn edrych? Sant Baruc gynta. 165! Sy'n golygu, Lloyd, nathoch chi mond sgorio 5 pwynt yn y wal goch, achos gafoch chi llwyth o minuses, ond gafoch chi fwyd i'r cwestiwn. O, gobeithio ddim. Sgôr terfynol Sant Curig ydy... Y sgôr terfynol, Huw a Sant Curig yn codi'r tlws efo 195 o bwyntiau, 165 i Lloyd a Sant Baruc. Sy'n golygu bod Huw yn ennill i bwynt cyntaf ar sgorbwrdd y capteiniaid. Mae gan Lloyd 2 bwynt a dim i fi, ond dim ots, bydda i'n ennill tro nesa, ffaith. A da iawn i Ysgol Sant Baruc! Baruc, da iawn. Cofiwch fan o fwy o glypiau exclusif o Tekkers ar wefan Stwnsh Recos Cymru, Blaenslais Stwnsh. Ac chi wylio unrhyw raglen Tekkers, pryd bynnag ar S4C Click a BBC iPlayer. A dewch nôl wrth nesaf, lle fyna 2 dim arall i cystadlu i drio ennill tlws Tekkers. Ond tan yna,